Jadi ko engka tau makkeda de gaga majjappi, laoki marangkalinga wae ko tabligh akbar ri tauwe tuli monro matinro. Koniro diangkalinga ro, dini matu makkeda sejarahna ammulanna majjappie Nabitta majjappi, Fatihah najjappiang. Namuissengngi wangkalingai Amirul Amri mappidato ri wettunna acarana Tabligh Akbar Majelis Ulama Kecamatan Baranti. Makkoro nasessi bid'ah majjappi. Kalau perhitungan matematika, umur kita bertambah setahun lagi. Tattamba si umuruta. Nekia perhitungan hakiki, de natattamba, kurang si sitaung. Kalau umur kita kurang 1 tahun, maka jelas jarak masuk ke liang lahat alam kubur semakin dekat. Sekarang kita berada di awal tahun 1444 Hijriah. Jadi, ko ritanaiki kapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia ini, jawabnya peristiwa hijrahnya dulu 1444 taung labe'e. Kalau Nabi Isa, 2200, 2022 yang lalu. Jadi dioloi Nabi Isa, nappa Nabikke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro taung hijrana direkeng mappammula taung 1. Hijrah berpindahnya Rasul dari Mekah ke Yasrib. Dulu namanya Yasrib, sekarang namanya Madinatur Rasul. Hijrah, nasalai Nabitta Mekah, najokka ko Yasrib, yarega Madinah. Riasenni hijrah. Magi na hijrah, mitau iga ko di kapere'e? De na mitau. Magi pale? Parentana Puang Allah Ta'ala. Nasalaini bolana, iyatu ko tolla umroh, ko jokkaki umrah sibawa Pak Kiai Burhan Muhammad di travelna. Najelloraki tu makkeda kuro jaji Nabitta he. Iyatu koki di Marwa, belok kanang, siddi mani tu gedung koro. Menurut pendapat masyhur, koniro jaji Nabitta. Koniro Nabitta nasalai bolana nalokka hijrah. Dikepung rumahnya 40 jago pedang dengan pedang yang sudah terhunus, siap memenggal lehernya Rasulullah. Naita sa Nabitta massu. Naissessa Nabitta makkeda, "Iya melo nauno iyaro." Namakkedana Nabitta, "Wali, iye surona Allah Ta'ala. Barani muko ga, ko iko selleka matinro koe dia tinrokku?" Makkeda Pangulutta Ali, "Agi-agi suroanga sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taati." Makkeda Nabitta, "Tinrono pale kutu, maelo'na makkedde iya." Ali tahu ini nyawa jadi taruhan, tapi parentana Nabitta tette koro lewu Pangulutta Ali. Iyaro kafir Quraisy sudah jenuh menunggu kapan Muhammad keluar. Padahal massu'ni Nabitta de naitai. Rasulullah jongkok mengambil segenggam pasir dan Rasul membaca kalimat, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Lalu Rasul hamburkan pasir itu. Dengan izin Allah, hilanglah Rasulullah dari penglihatan musuh. Napakeni saisa iyaro laogi issengnge naseng, ko Suepengngi baca ro bara de naita ko polisi. Wah, acca paga. Iya ku sopirna oto tere de naitaki, nanalejjani oto tere, magani kira-kira. Alaki SIM, pakeki helm. Itu kafir Quraisy sudah jenuh. Kenapa sih belum keluar? Dia coba dobrak pintunya. Dia buka selimut. Melihat orang yang tidur di dalam selimut, ternyata Ali. Akkedani kafir Quraisy, "Woi, woi, Ali, kegi Muhammad?" Makkeda Pangulutta Ali, "De witai." De naitai, nakia naisseng. Naisseng makkeda jokkai ko Yasrib, engkai di Jabal Sur makokoe. Naisseng. Nekia makkeda de witai. Kegi Muhammad, de witai. Iyanaro riaseng belle-belle patuo. Belle-belle patuo iyaro. De nappada belle-bellena padangkangnge saisa. Samu baluka iye. Naseng 7000. 5000 na di. Naseng mo modalana de to nadapi. Padahal 3000 mi modalana. Nilauni tau 5000 naseng mo modalana de to nadapi. Makkeda sibawanna, "Woi, woi, belle-belle sikko iko, 3000 mi tu modalana." Sos, jana marukka, belle-belle patuo. Tania belle-belle patuo iyaro, aslina belle. Yasengnge belle-belle patuo, mabbelleki barat tuoi. Engka tau melo diuno, dilellu bangkung. Madeceng makanja wissenna makkeda engka massobbu ko he. Iya natanai, de muita yanu, melo kampunoi. Makkeda kade witai. Tuoni. Iyako makkeda engka ko tu he munrinna masigi, kan dittai bangkung, matei. Makkeda kade witai, iyaro diaseng belle-belle patuo. Belle-bellena padangkangnge saisa, tania belle-belle patuo. Aslina belle. Ah, saisa, tania padangkang ko mai kamponna te kejadian. Apa simata lino mani nalellung, bombanna lino. Kegani lao Nabitta, lokkai di bolana pangulutta Abu Bakar. Bolana pangulutta Abu Bakar, konon kabarnya sekitar Hotel Hilton sekarang. Ya, ko lokkaki di Makkah engka tu hotel diaseng Hilton. Ya, ko mendaftarki umrah di Pak Kiai, Ustaz Burhan, tanai, kega hotelena? Makkeda Hilton. Oh, koni tu bolana pangulutta Abu Bakar. Leppani Nabitta koro, makkeda pangulutta Abu Bakar, "Mau ke mana ya Rasul?" "Meloka lao Yasrib." Tasalai Mekah. Heeh. Magi mitauki ko kafir e? Nasedeku pura mitau. Magi pale? Naseng naparentaka Puang Allah Ta'ala. Makkeda pangulutta Abu Bakar, "Ko makkoitu saya ikut menyertaimu ya Rasul." Ikut pangulutta Abu Bakar. Nasalaiwi asogirenna, nasalaiwi jama-jamanna, nasalai indo anakna, nasalai anakna, najokka sibawangngi Nabitta, iyana riaseng mencintai Rasul di atas daripada segalanya. Makkedai, engka anakna riaseng Asma. Iyaro Asma ditanai di nenena. "Asma, iye. Kegi lo abbamu?" Nasejokka sibawa surona Puang Allah Ta'ala, mallekka dapurengngi nasalai Mekah, melo lao di Yasrib. Naseng agana nataroakko? Engka mo waramparang nasalaiakko? Iyaro nenena tau buta rapat. Dena melo makkeda Asma de gaga nasalaiangnga. Tau acca to. Malani kerese-kerese na nataroi batu-batu kerikil. Nappa nala limanna nenena napakkatenniwi. Makkeda nene, engka he. Iyaro nenena langsung to makkeda alhamdulillah, apa nasenni mammessang ulaweng padahal batu-batu. Makkeda engka he, de na makkeda engkai nasalaiangnga ulaweng, de. Napakkatennimi nenena. Marioni nenena. Kegani lo Nabitta? Jokkai di Jabal Sur. Lettuni di Jabal Sur, tarakkani matanna essoe. Iyaro kafir Quraisy e, nappani mainge makkeda deni gaga Muhammad. Nekia naissengi naikuti, apa naitai bekas telapak kaki jadi pasir. Kayak diikuti, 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 diikuti. Diikuti terus sampai di Jabal Sur. Lettui di Jabal Sur, engka pakkampi bembe riaseng Amir bin Fuhairah. Macca to iyaro pakkampi bembe. Naisseng makkeda melo diuno Muhammad i. Kambingnya itu yang sekian banyak, dia halau di bekas telapak kakinya Rasul. Maka bekas telapak kakinya Rasul terinjak-injak dengan telapak kambingnya Amir bin Fuhairah. Kehilangan jejak ni ero kapere, apa bekas telapak kaki kambing mani naita. Macca to iyaro pakkampi bembe. Iyaro pakkampi bembe, iga senna denre, Bu? Siapa namanya? Amir bin Borra. Laitto ye. Amir bin Fuhorah. Iyaro nama-nama Amir rata-rata magello ampena. Amirul Mukminin magello ampena. Amir bin Fuhoro magello ampe. Mamuare tama toni koro Amirullah Amri. Selanjutnya saya minum dulu. Padecengi colinna, siladdeki dibaca sejarahna iye. Nekia iyaro kapere Quraisy besar dugaan, kira-kira engka ko diasa ko di buluhe. Menre motoi koro. Nabitta engka tongenni di laleng koro massubu sibawa pangulutta Abu Bakar. Makkeda pangulutta Abu Bakar, "Muhammad, tajenna yolo saliweng, taroni yolo iya muttama." Iyaro kattana pangulutta Abu Bakar, niga nammissengi ri laleng ri guae engka singa, engka macang, engka ula. Lebbi moi iya napeddiki daripada Rasulullah. Iyaro akkattana pangulutta Abu Bakar. Jadi alena yolo tama. Ri wettunna namuttama ri guae, nacakkari yolo, dia bersihkan semua lobang-lobang yang ada di dinding gua, nasope'ni surubenna, prak, nappa nasessang iyaro kalibbongnge. Akkattana, ku engka ula de naulle massu'na, apa purani nasessang kalibbonna sibawa surubeng. Tutu maneng. Purani natongko manenna, naobbini Nabitta, "Ya Rasul, attamani." Mattamani Nabitta, sanre'ni pangulutta Abu Bakar ri renrinna guae. Mappasilojo'i. Nanapersilakkanni Nabitta, naparapo ulunna ri poppanna. Matinroni Nabitta. Ri wettunna namatinro Nabitta, takko naitai pangulutta Abu Bakar, masih ada satu lobang yang tidak tertutup. Khawatir Sayyidina Abu Bakar, niga nammissengi kalibbong ula iye? Meloi tettong, pasti kedoi ulunna Nabitta, nato matinro. De natettong, jakki kalibbong ula. Terpaksa mesui, sedikit-sedikit dia goyangkan pantatnya, sedikit-sedikit. Sehingga kepalanya Rasul tidak terasa bergerak. Gangka lettuni pala kajena koro di kalibbonge, natongkoni pakai telapak kakinya. Prinsipnya, ku engka ula de naulle massu'na, saba purani natongko pala kajena napake tutui. Ah, iya riaseng tau mappoji di Nabitta ro. Takko massu tongengi binatang berbisa dari lubangnya, anggaplah ular. Nekia engka telapak kakinya Sayyidina Abu Bakar dipatok, prak. Sakitnya luar biasa. Tapi de namelo terri, menangis, bersuara, saba de namelo ko paseddingi Nabitta. Maka menahan sakitnya, tidak berteriak, Sayyidina Abu Bakar menggigit kedua bibirnya. Naokkoi dua uwe'na, bara de namassadda iyaro tangisannya. Tapi sayang, air mata meleleh. Sampai air matanya menetes ke pipi Rasul yang ada di pangkuannya. Pasedding Nabitta, "Eh, Abu Bakar, bosiwi." Makkeda pangulutta Abu Bakar, "De nabosi." "Eh, mamuterri. Kenapa kau nangis?" "La takhaf wa la tahzan. Innallaha ma'ana." Aja muterri, aja mumitau, saba sibawa muki Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda pangulutta Abu Bakar, "Saya tidak pernah gentar dengan musuh. De ku pura mitau." Mai pale muterri, mai pale muterri, ko de mumitau. Naseng engka mokkoi pala kajeku, engka mokkoi. Naita Nabitta betul, bekas dipatok binatang berbisa. Dibacanni suratul Fatihah di Nabitta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lettu ri cappa'na, nappa dia miccu, pua, diusap, sembuh seketika. Koniro sejarana, ammulanna sejarana majjappie. Jadi ko engka tau makkeda de gaga majjappi, laoki marangkalinga wae ko tabligh akbar ri tauwe tuli monro matinro. Koniro diangkalinga ro, dini matu makkeda sejarana ammulanna majjappie Nabitta majjappi, Fatihah najappiang. Namuissengngi, wangkalingai Amirul Amri mappidato ri wettunna acarana Tabligh Akbar Majelis Ulama Kecamatan Baranti. Makkoro nasessi bid'ah majjappi. Aga bedana majjappi sunti? Isunti tauwe cairan mi dipattama. Pada moro. Jadi suratul Fatihah najappiang. Idi tosi logi saisa tania suratul Fatihah nala koro langi-langi'na. Nappa nataro koro. Najappini kuru sumange. Manengka kuru sumange? Suratul Fatihah, yarega surah yang lain. Khudz minal Qur'an ma syi'ta wa la ma syi'ta. Ambillah apa yang engkau mau dari Al-Quran. Dan apa keinginanmu, alani kegai mupoji, aga to akkattamu, saba iya to akorangnge pajjappi maneng iya tu, 30 juz, 114 surah, 6666 ayat, diawali huruf ba dari kata bismillahirrahmanirrahim, diakhiri huruf sin dari kata minal jinnati wan nas, dari ba ke sin jumlah hurufnya 1.027.000 jumlah hurufnya. Ku de to mateppe rekeng ni kullisuki. Iyaro ba huruf pertama, huruf terakhirna sin. Narekko ba disambung dengan sin, bunyinya bas. Bas bittuanna genne'ni, sukku'ni, engka manenni kotu, ja'na mutuli massappa si. Kasi sappai nasengka gare kurang massobbu 10 juz, niga sissubbui. Iya tu lagi mannessai 30 juz na de tabacai. Tuli iya tosi massobbu nasappa iga subbui. Iyaro di Jabal Sur, Nabitta dissenni sejarahna majjappi. Ternyata kafir Quraisy lettu diase koro. Lettu. Tellumpenni Nabitta koro. Ko makkedaki malupuni tu, engkai ana'na iwenni. Asma. Weh, tanrena taro feelingna, perasaanna Asma. Naisseng makkeda koiro abana. Dicairi ko abana. Aga mulokka si mungka koe Asma. Nasuroka ummiku. Nasuroka tiwiraki nanre. Engka nanre makkeda taroni kutu napallisuko. Usahakan engka ko di Mekah sebelum subuh. Narekko naruntuko kafir Quraisy, nacincakko peddang. Ajana mulisu pe memmai wa. Lisuko masitta. Sisenna bajang kasi. Iyanaro riaseng cinta. Mo yacceang maccoe to. Apa da to tu anak-anak, "Mama ikut ka." "Jangko ikut." "Mau ka, Mama?" "Melo kala disunti." "Biar mi disunti ka juga, yang penting mau ka ikut." Ko tu anak itu. Kata bajang kasi Asma. Iyaro tanra appoji. Kai kafare Quraisy ditani ajena diase. Weh, engka toni ase tu. Tenre fangulutta Abu Bakar. Mitaui, nakia sitongenna tania alena nakitaurang, alena Nabitta. Oke Nabitta, "Abu Bakar, Abu Bakar, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Aja na mutau, aja muterri, aja mutau. Sibawaki Puang Allah Ta'ala. Oke Nabitta engkaro ajena, engkaro. Kerui. Makkeda pangulutta Abu Bakar, "Tania aleku kitaurang. Narekko iya dicincang pedang, Abu Bakar mi mate. Nakia ku idi dicincang pedang, yang meninggal Rasulullah, yang meninggal Nabiullah, yang meninggal Muhammad bin Abdullah, yang meninggal seluruh Islam. Dan tidak ada peringatan Muharram pada hari ini." Aleta wakkitaurang tania iya. Oke Nabitta, Abu Bakar, karung tangae. Tangai, tangai, tangai. Langsung ni napalingkang mukanya. Oh, ternyata dihiburi langsung menonton surga. Dipitangngi suruga. De' nami tauna, pa suruga naita. Makkototu matti ku madakki. Mitauki makokoe. Nakia ku meloni digetteng nyawae. Mapeddi iyaro madangnge. Narekko kitangngani suruga, ya lupaini peddi'na madang. Haddese'na makkeda ritu, "La yakhruju ruhul mu'mini hatta yara makanahu fil jannah." Tidak keluar nyawanya orang beriman kecuali diperlihatkan dulu tempatnya di surga. De' nassu nyawana to mateppe'e, sangadinna ripitangngi yolo onronna ko suruga. Matangngani, suruga naita. Manyamenni pappineddinna, nalupaini peddi'na madang. Wettunna nanaita suruga, kedoni limanna, tarakkani ajena. Magi elo ladde'ni luppe mettama, na de'pa namassarang nyawae na tubue. Makkedani la kurang paham, poleka mita yanu madang, manengka ko sessa, kedo limanna, tarakka ajena, magi nakkoro padahal pabbere jama. Matinulu mabbere jama nakia sessa pawitang madang. Tarakka ajena, kedo limanna, gilinni ulunna. Padahal de'na masessa menontongi suruga. Elo ladde'ni luppe muttama na de'pa namassarang nyawae na tubue. Aja tasalah paham. Nasiyanu wita madang tau dengka nalao makkaleja di masigie. Iyapa nassumpaja malleppe pi tauwe. Iyaro lagi na terlambat. Nakeri wettunna madang manengka ko matennang. De' napura kedo. Matennang. Makkita terru bola riolo. De' napura kedo. Weh, salama ro padahal de' nassumpajang. Aganna salama. Pada de' nakkedo, pekkoga melo kedo. Anu purani diseo burasa ko malaikae. Aga lo kedo na pura diseo burasa. Nappa diakkaka batu. Makkeda malaika, "Kedo ko, kedo ko, gasa ko, kedo ko, kedo ko, gasa ko." Terpaksa de' napura kedo. Iya tosi pabbere jama iye kedoni, gilinni, de'na masessa, natangngai suruga, meloni luppe tama, nekia de'pa namassarang nyawa na tubunna. Masya Allah. Appada to ko menontong ke sepak bola. Maderi idi tuddui kaderae. Maderi idi tendangi mejae. Magi elo laddeki supaya muttama bolae. Jadi, iya to to mateppe'e, naita to suruga tu sebelum madat. Neki engka amalang-amalang ko tu. Nigi-nigi bacai nappa massarang nyawa na tubunna, makke Nabitta, tentuanni, de'na mungkin nagettu apinna neraka, de'na mungkin. Aga dibaca? Mangngaribi pi matu ku sompung iyaro. Ku elo ko misseng pabbacana onroni. Adde sessa iyaro, adde sessa. Man qala famata, nigi-nigi bacai nappa matei pettu nyawana, lam tata'ammuhun naru, de' nagettu apinna neraka, de', de'. Aga pabbacana? Purapi mangngaribi ku tarangkeng. Apa makkedai, Pak Kiai Burhan, ko pura mangngaribi ki sompungi, mo 10 mo meni, garega 20 meni, ku 10 meni tambah 20 meni, 30 situ meni. Iya. Besok saya di Makassar ada acara di pesantren. Sore ke Bulukumba. Ceramah Bulukumba lagi. Nah, sekarang, purana tangngana Nabitta suruga koro. Pangulutta Abu Bakar, de'na mitauna. Motoni nangkalinga diasa kapere. Makkeda kapere, de'na mungkin engka tau di laleng, de'na mungkin. Apa iyaro laba-labae massarangi di mulutnya gua. Makkeda kapere, de'na mungkin engka tau, engka tu sarang laba-labae. Lisu maneng. Wettunna lisu muni ciccae, cacca, lisu paimeng ero. Sangka sadda. Padahal sadda cicca. Makkeda ko haddese Bukhari, bunuh cecak. Kada se'na yatu bunuh cicak, Bukhari meriwayatkan. Magi bakkaduai melanggar yatu cicak e, taliwa-liwa pelanggaranna. Siddi, wettunna melo ritunu api pangulutta Nabi Ibrahim. Ya, ipasipulunni ro ajue mappada bulu, maddeppe toi cicak e masseppung. Of, of, of. Itu cicak e itani, poso-poso di satu. Of, of. Melanggari. Wettunna si Nabitta, munisi. Bakkadua melanggar, maka Nabitta bunuh cicak. Medde'ni ero kafere, lisu paimeng gara-gara suara cicak. Tapi ri wettunna lisu, luttui massu burung merpati, tabburai tello'na. Akkeda si kafere, "Dena mungkin engka tau di laleng. Engka tu manu-manu massarangnge, tassimbungngi tello'na e, burung merpati." Iyatona tu burung merpati e dianggap berjasa melindungi Rasulullah. Sampai burung merpati, sampai hari ini sepertinya amat dimuliakan di Saudi. Sengaja orang beli gandum, nappa nabage-bageang. Samanna makkeda, "Terima kasih, iko lindungi surona Fuang Allah Ta'ala." Purani koro, eloni matteru lao Nabitta di Yasrib. Kendaraanna onta. Makkeda akkalengnge, "Magi ro na onta? Magi na tania nyarang?" Makkeda ko de Korangnge, "Afala yanzuruna?" Dega mufikkiri ro? Dega munawa-nawai ro? Tidakkah engkau amati? Tidakkah engkau lihat? Aga, ilal ibili, itu al ibil, itu onta. Dega mufikkiriki, aganna difikkiriki ontae? Pikkiriki sie, aga bedana ontae sibawa nyarangnge? Aro? Magi na onta natonangi Nabitta, mana tania nyarang. Dega mufikkiriki ro? Ternyata difikkiriki, dinawa-nawai. Nyarangnge, ontae sisala memeng kanukunna. Kukunya onta keras seperti besi baja. Kukunya kuda lembek. Ku nyarang naola Nabitta, masolang maneng kanukunna cinampe iye. Apa naik gunung turun gunung dengan bebatuan. Tapi kukunya onta seperti besi bajak. Bedai. Ontae matanre menre ulunna. Nyarangnge mariawa. Ku matanre ulunna supaya tidak merasakan teriknya gurun pasir. Beda siro. Ontae, ku minungngi makkokkoe tanggal 27, bisa bertahan sampai tanggal 27 bulan depan. Jadi ku minung essoe weddingngi tahan siuleng nappa minussi. Nyarangnge nappanna mate madekka di laleng. Namabela iyalo diallalengngi. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, dega muitai ro, dega mufikkiriki, dega munawa-nawai, magi na onta natonangi. Wah, napappikkiriki. Kemudian iyatu ontae, Bu, massipa malaekai. Manengka sipa malaeka tunduk sama tuannya. Nigi-nigi piarai, nigi-nigi malangi rumput, serri, nigi-nigi malangi wae dinung, nigi-nigi piarai, tunduk. Tunduk sama tuannya. Taitani, ku elo digere diakkorobang, dena perlu diseo. Dena perlu ditenre balo-balo. Assaleng engka moi puanna. Nakode bawang. Ijlis. Duduk. Langsung itu kasi napappekkong ajena. Duduk. Nappa nabbereang ellonna. Aga bettuanna? Saya tunduk sama tuanku yang memberikan rumput selama ini. Kenapa kalian tidak tunduk kepada yang memberikan rezeki? Sekkekmu lagi dillau 2,5 paraseng, na sekkekmu pada aga? Iya nyawaku nillau puakku nawalang. Berarti matanre derajatku dengan kalian. Apa iya nyawaku dillau abbereang mupa, kalian waramparammu mi 2,5% na maega rekemmu. Contoh, contoh mi, contoh. Biasa massi nyawa mite ontai ko elo digere tu. De diseoi. Na idi me aggere korobaki sapi. Iseoni, ditenrani balo-balo, diagani, maderri lari mupi. Iyaro de salengka moi punnana, iko dena suro tudang langsung makkaluttu naberang ellonna. Jadi iyatu ontae massipa malaeka. Agapi, iyatu ontae matanre siri. Kalau mau berhubungan, nacili dolo kiri kanan. De to gaga tau mitaki. De to gaga tau ciliki. De to gaga tau tangngaki. Giling yolo, giling kiri kanan. Iya ku engka tau, de nabarani, masiri. De napada nyarangnge, mokko di pasae sigasa to. Tuh. Ontae de namelo siri. Bittuanna, narekko engka tau mokko di wiring lalengnge siraka to pacaran, makkeda ontae malebbi mupa na iko. Tuera. Nekia engka siddi sipa'na ontae maja, massipa setang. Aga sipa setanna ontae? Yakku sementara berhubungangngi, natakko engka tau tangngai, nanaita iyaro tauwe, nalellung iyaro tauwe, nalellung. Ku nadapi, natendangngi, gangka matepi, nappa puas. Yakku de nalolongangngi essoe baja, pasti nasappai. Ku de nalolongangngi baja, uleng paimeng. Ku de nalolongangngi uleng paimeng, taung paimeng. Ku de si nalolong taung paimeng, mo 10 taung. Ku nalolongangngi ero naisseng makkeda iya biasa cili kae, iya biasa minti kae, langsung natendang ero nallejja gangka mate. Ko ero sipa'na maja, massipa setang, pendendam. Jadi aja lalo tapendendam idi, pattaniaki onta. Engkaro. Minum lagi. Parlu to yo caritaki, Pak, masagala yang kalinga sejarahna hijrah. Oh, lettu'ni Nabitta di Yasrib, di celah bukit namanya Saniyatil Wada. Kemana ni pakkampong koro? Kemana ni pakkampong? Pada tettonni, tamani ro Nabitta sibawa Pangulutta Abu Bakar, sigandengngi. Iyaro pakkampongnge de naissengngi makkeda kegae nabi ko, kegae ajudang. Nappada-pada tu to magaretta iye. Iyaro Pangulutta Abu Bakar matanre akhlakna. Langsung nalodu surubenna. Nanateddungi Nabitta. Bittuanna iye nabi he diteddungi iye. Iya teddungi berarti iya ajudang. Iye nabi nateddungi. Nappaissengangngi makkeda iye nabi. Nah, iya tona tu ku mappabbottingngi lao Ogi, nalettu'na bottingnge, langsung diteddungi. Bara matuanna de nasala jemput. Apa jaki pangantara'na langsung natikkeng limanna, tania iya tu. Iyaro diteddungie. Ah, makkedani pakkampongnge, "Rasul, di rumahku bermalam." Makkeda pakke burang, "Ko bolaku." Makkeda protokol, "De, ko bolaku." Makkeda sekretarisna, "De, di bolaku." Makkeda bendahara, "We, we, ya katenni doi e, bendahara ka, musti ko bolae." Makkeda Pak Camat, "De, musti ko di rumah jabatan camat." Makkeda Pak Bupati, "Matanre jabatakku Pak Camat, musti di bolae." Aro, diassasai Nabitta. Makke Nabitta, makkohe, "Kulleppanga bolana iye, mairi iye, kulleppanga ko, mairi ko." Jadi makkohe, lebbi moi ero talina ontae, ulippessa bawang di. Kegi-kegi mammenyeng ero ontae, kona ro mabbenni. Wah, bijaksanana ro Nabitta di. Ke terserah ontae. Jokkani ro ontae matteru. Orang ikut di belakang onta dengan yel-yel. Yel-yelnya itu, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada." Lettu ri cappa'na. Telah terbit bulan purnama bagi kami dari celah bukit Saniyatil Wada. Wajaba syukru alaina, wajib bagi kami bersyukur atas kedatangannya. Iyaro, ko tu di kitta Barasanjie. Jadi tu tala'al badru alaina, degaga penciptana ya tu, yel-yel, spontan muncul itu. Rumahku Rasul, makkeda Nabitta, kegi-kegi mammenyeng ontae, kona tu monro mabbenni. Jokkani matteru ontae. Takko iyaro ontae ro mammenyengngi, degaga bola koro nonroi mammenyeng, tana kosong. Tana kosong. Lesso Nabitta pole di ontae, tana kosong. Oh, larini iyaro punnae tana, anak yatim. Diaseng Suhail. Langsungni maraka, "Ya Rasul, saya anak yatim. Salah satunya peninggalan orang tuaku adalah tanah ini. Dena gaga waramparakku sangadinna iye bawang tanae. Tapi demi kegembiraanku Rasul, degaga angke'na iye tanaku iye. Makanya tanah ini saya hadiahkan buat Rasulullah." Idi'na punna, taniana iya. Wah, hebat to iya anak yatim. Dena gaga waramparanna iyaro bawang, nakia naulle nabbereang iyaro tanae. Akkeda pangulutta Abu Bakar, "Ngoe na, aja na mualangngi Nabitta, aja na muabbereangngi. Balui, samu balukangngi nawajakko. Engkae suku-suku laweng, saya bawa dari Mekah. Ette'no. Siaga suku-suku laweng? 20 licena. 30 atau 50 ringgi. Ette'no." Akkeda ro Suhail anak yatimme, "Apa yang telah kuhadiahkan kepada Rasulullah tidak mungkin saya tarik kembali, mustahil." Pura diwala Nabitta. Iyaro suku-suku lawenna pangulutta Abu Bakar sikerese-kerese. Ringgi iyaro. Ku bicaratta idi ku mai. Tarola 2 litere, ringgi. Langsung tona rengro ananae. Nasengkae, "Uhadiahkan toko, hadiah untukmu. Dan apa yang telah kuhadiahkan kepadamu, mustahil saya tarik kembali." Aro. Jadi, mappada mo ku dielli, basanami lain. Nah, iyanaro dibangun masjid, namanya Masjid Quba, masjid pertama di Madinah. Iyatu ko lokkaki umroh, lokkaki tu di Masjid Quba. Makkedai Pak Kiai Burhan, "Ajjenne manekki, ajjenneki, saba nigi-nigi engka jenne'na, nappa engkai lao ko Masjid Quba, namassumpajang ri lalenna, lolongengngi appalang umroh." Nah, iyanaro masjid pertama. Anak yatim iyatu tanana tu. Na yatim punna. Bettuanna pikkiriki sie. Aga tosi di pura dissumbangeng di masigi. Nawa-nawani. Maderri to tu engka masigi tu. Maderri engka ko tu di masigi tuli mengeriti bawang naisseng. Magi na makko modele'na mimbar e. Magi na makko lampu e. Magi na makko anu e. Magi na makko, iya miro mengeriti. Tapi ko dialanni maaf langsung berhubung. Berhubung depa naenre arisanna emma'na. Feh, feh. Berhubung makurang pangelli ko pasa. Berhubung de namakkamaja pappinrengnge. Aja na ko tea ko la sekke. Ya ko mengeriti liwaccana nakritik maneng. Magi na makkoro pappidato, iko pale si mappidato. Naseka pa magampang. Imassi tauwe naseppuh, aga naro napunawa-nawa imangnge. Masa wattini pammulanna cappa'na wal asri pura. Iko sia imam. Nasengi kapang. Iya ko imam salah baca, wajar iya tu. Normal iya tu. Patania malaika. Malaikae lagi degaga macam mangaji. Sangadinna Jibril. Selain Jibril, deni semangaji. Nappa nakritisi si imangnge. Magi na makkoro imangnge? Idi pale se imang, idi se. De ada engkalinga toi teppu-teppunna. Iya siro nanu ro naseng aga napunawa-nawa imangnge. Nakkeda sedde dega napunawa-nawa nakenna corona. Fuh, fuh. Nakkeda sedde iyo, masa wattini pammulanna cappa'na wal asri temme. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilin. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Normal iyaro pattania malaeka. Iya siro tuli nakritisi. Idi pale se imang, idi se. Ada engkalinga toi. Wajar itu. Kujadiangngi makkoro, ja'na to marukka, makkedaki, "Tania malaeka iyaro." Nakkeda seddi, "Iyo, betul itu, tania malaeka." Dan itu Quran mukjizat. Mukjizat artinya melumpuhkan. Namo to mabbacae biasa to lumpuh, de' naisseng aga sompunna. Ero? Ya, tadi mengkritisi, mengkritisi. Pada cengni sikkirita, tattamba si umuru'e. Saya ngerti, anu makkoi, anu makkoi, anu makkoi, na idi makatosi. Apalagi tu ibu-ibu e saisa, iya ibu-ibu e ko de' mato dirimpe lao pengajian, na bahaya maneng iye. Untunna tuli lao pengajian. Sampai naundakki majelis ulama hadirki, Bu. Ya tona tu ibu-ibu e saisa, ya Allah, ya Rabb. Maneng ka mega ladde bicaranna ku siruntu dua tellu. Tai makurang tu ibu-ibu manjadi pappidato. Appidato moi ku pada iya to. Carita beppa ni, carita baju ni. Lakkainna aga dicarita to, lakkainna tadi carita to. Salakkainna yanu to gare mabbaine si. Ero langsung macawa. Magi nengka cari lakkainna to dicarita. Nengka moto lakkaitta idi. Sedepa lakkaiku ya sabbara, Ustaz. Apa lobet ni kapan na sabbara? Aja tuli carita kekurangan pada tarupa tau aja. Sibuk ni murusi aleta, sibuki. Apalagi carita fitnah, la haula wala quwwata illa billah. Iyatu de'na makkua yasengngi gibah. Gibah, pau-pau dimunri, yaseng gibah. Iyaro gibae dosana lebbi battoai na orang yang berzina. Innal ghibata asyaddu minaz zina. Na iya gibae battoai dosana nennia to mappangaddie. Coe. Iya tosi tau maffitnae, battoai dosana na tau mabbunoe. Membunuh lagi luar biasa dosanya. Lebih besar dosanya memfitnah daripada membunuh. Tapi iya tu orang yang tidak mau berhenti menggibah, tidak pernah berhenti memfitnah, berbuat onar, samanna tau nalupai amategeng itu. Nasedde iyaro itassai dosa moto napigau tu nakia materru mate, patuli mappangaraki ri kanang. Tellung rupa iya tu to materru e mate tu. Tabage tellui. Iya ku engka tau materru ladde mate, tabage tellui, engka salah seddina pole di tellue. Siddi, nasaba de napahangngi apa yang akan terjadi sesudah kematian. Mennengnge napahangngi, namitau mate tu. Nakia de napahangngi, jadi barani mappangaraki ri kanang. Naseng kapang selesai persoalangnge ku mate tauwe. Apa de nappa tongenni ko tu diesu. Pede nappani digasa ko tu. Ko maja ampe kedoe. Jadi siddi, de napahangngi bicaranna ko kuburu'e, nabarani ladde mate. Yang kedua, sebab mengingkari takdir. Contohna bunuh diri. Orang ingkar takdir itu. Dua ni. Yang ketiga, magi nabarani mate, uddani ladde'ni ri puanna. Sangat rindu dengan Allah. Tapi orang yang sangat rindu dengan Allah, siagami tau makkoro. Nabitta ri wettunna melo digetteng nyawana. Makkutana, wih, sijanna. Makkutana Israil, "Rasul, saya datang kepadamu ziarah dan saya datang kepadamu mencabut nyawamu kalau engkau mau." Makkeda Nabitta, "Saya mau, karena saya sudah amat rindu dengan Tuhanku." Eh Israil, tagettenni nyawaku, passangkai watangemmu, neki siddi parellaukku, ko mugettengi nyawana ummaku, alitutuiwi, saba temmaka kasi ko pojinta. Ya Allah, ya Rabb. Iyana tona tu maderri lede wae matae, kuttamaki di raoda. Mitti wae matae, kunantarani Pak Burhan massiara ko kuburu Nabitta. Namakkedana Pak Burhan, "Accai manekko bacai, Assalamu alaika ya Rasulullah, Assalamu alaika ya Nabi Allah, Assalamu alaika ya Habib Allah, wa rahmatullahi wa barakatuh." We, langsung mitti wae matanna. Ya, ko engka tau ko tu terrini, mittini wae matanna, tabburu wae matanna, ajaki tanai, magi muterri, de nisseng nabali atu. Mamuterri, mamuterri anu. Jana mutanai de nisseng nabali tu. Ko kipassami, "Oe, mai muterri." Paling makkedami, "Iko ha, magi na de muterri." Paling makkomi. Ya Allah. Pak, Bu, depa napole Mekka, lokkaki, lokkaki. Mendaftar memang ni koro dipake hiburan. Pole ammai matu ajjalengnge. Ande paki pole massiara ko di ambitta. Daftarki. Makkedaki masoli, Ustaz. Mo masoli kungka doi, masempo ya tu. Mo to masempo ku de gaga doi, masoli ya tu. Jadi ku genne mo doita, jana tuli tawariwi. Jani kita wari, jani langsung ni waja, apa iyana tu hakikinna tu waramparatta. Dipake lo Mekka. Tuli massappa masempoe, kungka mudui. Pada moto tu ku maggere koroba tauwe, engka to makkoroba 2 juta, engka to 1 juta 800. Kungka mudui, tawaja ero 2 juta. 2 juta iya, oke. Jadi tuli sappa ero, engka koroba ga 1 juta 300. Engka nakia bembe TBC. Pada moto tu lokkae umroh, tuli sappa diawana 20 juta. Engka moto iya tu. Nakia makkatintikki. Ko eloki makkatinting. Apa anu de nattama diakkalengnge. Tapi engka to tu tuli ke anu, komplain. "Ustaz, sikomi gare ki pakkamajakang ero anu." "Iyo, sikomi ro magi ga." "Nasa tidak adil ki, Ustaz. Masa itu segitu nabayar, baru saya segini, saya banyak, dia kurang." Makkadaka, "Muisseng mo iyaro janda mate lakkainna. Magi elo tokko mate lakkainnu, nakupoko tokkoro." Sessambaranna, Ustaz, iko sambarang. Iyaro to mate lakkainna ro. Sikomiro kasi doina. Naseng iyaro, sikotomiro karena waja, moko, kadaka iyaro lai tosi, iyaro pengurusna majelis ulama. Maittani mengurus majelis ulama, na de'pa engkana lo di Mekka. Taroni sikoro, magi. Kalau toko menjadi pengurus majelis ulama. Nyanjana muiri, iyaro engka doina wajai maega, supaya maega matebbe toki lolonga di akhirat. Tuli marekeng ladde mani ri agamae samanna, elo dibawa maneng mate barangnge. Degaga dibawa, degaga, tangan kosong. Tu pangulutta Abu Bakar tasogi iyatu, tasogi. Nakke makkeda baja sangngadi kukudapi ni, bettuanna ku mateka. Sapparanna jubaku iya malewe'e kupake, iyanatu mubukkurang. Kain yang murah. Magi, Bu, nawa-nawaki si. Kurang-kurangi, Bu, tuli cairi lakkaita. Ammaseangngi. Tanja'na kamase-masena maneng. Contoh mi, contoh. Pole ammengngi ajjaleng. Apalagi ro umur 60 lari menre, ai, lokkani mabberjama. Lokkani. Agapi kira-kira de' nacappu nakianre tu waramparatta na pole ajjaleng. Nawa-nawani si ancajini pengurus masigi. Pawani anakta, pota, lokka ko iko nama pesantren. Apa ko engka anak, engka wija, engka eppo pesantren. Mate nenena, mangali masiri Mungkar Nakir sessa iye tomatoae. Saba engkanna eppona lao mappesantren, alena suroi. Nakkeda nenena, "Tama ko pesantren, na iya pamongkosoki ko." Tama pesantren eppona gara-gara alena, salama'ni di laleng kuburu, salama'ni. Apalagi kadangnge makkokkoe mappakata tau. Anak-anak sabu-sabu, narkoba, minung, maggame, matteru, maggeriting di limanna koe. Dena pura makkatennia korang. Saya orang pesantren, saya pimpinan pesantren. Yang makkeda mega ladde betta di pesantren. Memang, apa anak-anak sagi betta metto dipattama. Maega tomatoa tu, iyapa napattama anakna di pesantren, ku betta, buntu, caca, bangkuru. Apa ditu engka narenreng? Ustaz, wijakku kasi, cau'na, cau'na. Idi mala Ustaz paccauna. Iko lagi cau apalagi idi. Ko cau ni nappa nalang Ustaz e. Nyameppa ga. Ilalengngi anakna di pesantren, nacukki maneng ero lamarinna sibawanna. Memang anak betta metto na pattama. Cinampe lari si. Gurue si nasalakkan, naseng de dijagai anak-anak. Batena dijagai tu mempe i nappa luppe. Biasa tau seddi kere-kere, samakku seddi lo makkeda, bara de mu bismillahki wae anakmu tu nemu ebbu. Langsung mi mustater. Ambo'na mammaling-maling, indona de natalinge. Siddi maling, siddi de natalinge, baka tajjangengngi anakna. Nappa idi guru e mupassalakkan, tanai dolo alemu. Jakkiko ha? Tudang penni e wenni e pertandingan maddomeng. Hadiahna kulkas, televisi. Magi tania majelis ulama taobbi. Baca barasanji. Nappa domengngi televisi hadiahna, kulkas. Mabbarasanjie tellu bawang tau. Dua more, seddi masemmeng. Purani ro najamakini 5.000 rupiah. Iyaro pakkelongnge biduangnge 5 juta. Cadoleng-doleng 5 juta iwaja. Pabbarasanji 5.000 rupiah. Tabbe topi sandalna. Wah, wah, wah. Pole toni Puang Haji Baru menyumbat to lagu. Komi ba di munri, nabukku cedde ko munri. Iye diolo diti. Wah, wah, wah. Puang Haji aga iye. Ya, ko makkoro baine ya tampa amparangi, Pak. Napanna dekke amparang, idi digumpa tu di akhirat. Sessangi wamparang, Ustaz, Pak, tapi mewa ko dipauangi. Ya ko tuli naewa kasi sessambei, sambei. Mitau ladde mani wena. Ngara mewa memeni, nappa makkoro pidato. Astagfirullah. Sikona ro rapi palettu lo didi, insyaallah. Paringerrangi mua matu mangaribi, paddoangenna Nabitta ri wettunna melo mate. Aga nabaca, berhijrah dari dunia ke akhirat. Sekian dan demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Oh, nakodeka, nasetto baca doa. Dillau di Puang Allah Ta'ala, barakka'na suratul Fatihah, bara iyaro de'eppa napole siaraiwi kuburuna Nabitta, de'eppa napole siarai Nabitta ri Madinah, de'eppa napole maggulilingi Ka'bah Baitullah, bara diinrengi ri Puang Allah Ta'ala, diwerengngi dalle, bara jokka toi mallejjai dua tana mapaccing Mekka Madinah. Iyaro terganggue kesehatanna, barakka'na suratul Fatihah, semoga Allah memberikan kesehatan. Yang tidak romantis rumah tangganya agar dijadikan rumah tangga yang bahagia sebagaimana bahagianya rumah tangganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang belum ketemu dengan pasangan hidupnya, jodohnya, semoga Allah mempertemukan pasangan hidupnya yang dapat membahagiakan dunia akhirat. Amin, amin. Yang sudah ketemu pasangan hidupnya agar dilanggengkan rumah tangganya. Ya, ro maloppo sammenna amin makkunre. Barakka'na Fatihah nainriki Puang Allah Ta'ala, napabelaiki pole ri sininna abalae. Barakka'na suratul Fatihah, Allah menjadikan kita umat setianya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma ghfir li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk. Allahumma tawwil a'marana wa sahhi ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin a'malana wa wassi' arzakana وإلى الخير قربنا ومن الشر أبعدنا. واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر أمورنا وتقبل دعاءنا. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين، مكة المكرمة ومدينة المنورة يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير تعب ولا مشقة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين يا رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.